Wesh. Ouais, vous avez vu, j'ai un micro à la main et tout. Ah, je suis un chanteur. Je pense que je pourrais gagner The Voice. Allez liker, abonnez-vous aussi. Abonnez-vous, c'est très important. Abonnez-vous. J'ai une question à vous poser. Est-ce que vous êtes déjà parti en vacances avec des potes? Non, mais avec des potes que tu connais bien, genre pas des colos ou quoi que ce soit. Non, colos si ça marche, si ça marche. Donc, moi, oui, j'ai expérimenté ça plusieurs fois. 5 types de personnes qui ont. On va commencer du moins chiant au plus chiant. Et il y aura un petit bonus à la fin si vous regardez, si vous restez jusqu'à la fin. Et pour ceux qui s'abonnent. Donc, ok, on va rentrer dans le vif du sujet. Dès maintenant. Ouais, j'ai bien fait. Premier type de ronfleur. Déjà, ce genre de mec en général, c'est le genre de mec qui se réveille après tout le monde. Ce genre de petit ronfleur là. En gros, si vous voulez, c'est le ronfleur qui va venir, c'est en mode. Donc quoi, vous avez à peu près compris? C'est genre le siffleur, si vous voulez, celui qui va être en mode... Ce type de personne-là, encore ça va, tu peux dormir avec vu que c'est une personne qui va ronfler quand elle va se réveiller. Donc t'as l'impression qu'il a bouffé une pie avant de dormir. Juste écoutez ce que ça fait comme bruit une pie. Voilà. C'est la même chose. On va passer au numéro 2. Le numéro 2, en vrai, c'est pas très très chiant. Mais si t'es dans le même lit, genre si c'est ta meuf ou ton mec, c'est très chiant. Elle a bouffé une hyène ou il a bouffé une hyène? C'est quoi le problème? Comment tu peux faire un bruit comme ça? Non, mais en vrai, le bruit est mignon. Là, on va rentrer. Là, vous allez dire, mais quoi? Mais lui, il est à la 3ème place. Moi, je pensais qu'il serait à la première place. Genre en mode, le plus chiant pour moi, c'est ça. Imaginez-vous quelqu'un qui se bat contre un grizzly, un ours ou quoi que ce soit. Un combat exceptionnel. Ouais, pour moi celui-là arrive en 3ème position pour une simple et bonne raison, c'est que le mec s'il fait ça, tu lui mets une grosse tarte, il se réveille et après c'est bon, c'est fini. Donc là on passe au 4ème. Donc là on est quand même à un niveau où réellement t'as du mal à dormir. Et le niveau 5, vous êtes pas prêts, vous êtes pas prêts. Oh. Ah. J'ai vraiment pris une épée cette fois-ci. Non, parce que j'étais pas trop sûr. Parce que quand tu fais des bruits de loup-garou, de démons, de trucs comme ça, j'ai essayé de le réveiller, mais j'ai pas réussi. Donc quand t'arrives pas à réveiller une bête, qu'est-ce que tu fais? Soit tu cours, soit tu... Passe au dernier ronflement. Le plus chiant puisse arriver. Donc fais très attention à toi. Dès que t'entends ça, tu vas mourir. Bon, ça fait 2 fois que je me bouffe le mur qui est là-bas. Mais c'est pas grave. Pour le bonus, pour vous dire un petit truc. Je pense faire une vidéo comme ça par mois, même si c'est sur ma chaîne gaming, je m'en fous. Je vais faire une petite vidéo un petit peu délire comme ça, parce que je kiffe vraiment faire ce genre de vidéo. Si cette vidéo atteint 50 likes, on va dire, ouais 50 c'est bien. J'en ferai une dans la semaine qui vient. Si elle n'atteint pas, bah ce sera le mois qui arrive. Si vous avez kiffé, si vous avez rigolé ne serait-ce qu'une seule fois, ça me ferait archi plaisir. Et sur ce, c'était Falgrad. Allez, je drop the mic. Ciao tout le monde.